Nyoe Pak Bupati nyoe, ilôn hana rôh Pak Bupati mak. Hana kusöng gobnyan, lôn ureueng Aceh Utara. Tapi lôn kalon program Pak Bupati ka bèrèh. Bupati Aceh Timu kon bèrèh. Nyang neukheun nyoe lôn hana kukheun. Dikheun sigoe, Bupati Aceh Timu garang. Nyoe lôn kalon ka bèrèh, nyoe ka beujalan, bang. Ureueng meuninggai na geujok péng, ka jalan. Aneuk beuet geujok péng, na jalan. Nyoe meunyoe jeuet mak, seulama bupati nyoe meunyoe jeuet, agama di Aceh Timu beukompak lom. Agama di Aceh Timu beuhayeue lom. Meunyoe jeuet, dayah-dayah subsidi. Bèk lé na dayah ngon papeue, Teungku, tutong teuk. Meunyoe jeuet dayah nyoe buton. Jalan u dayah bèk lé ié. Ci teh beugöt sigoe. Teungku hana péng, peue hana péng Aceh Timu, dum péng. Meunyoe teuntèe bangon, aneuk dayah beuna beasiswa. Amin. Sibuleuen geujok péng sijuta sapo. Amin. Nyan meunandum jak u dayah. Uroe nyoe agama remeh, nyoe lakèe meu'ah kupeugah. Bèk ilèe kamoe droe remeh keu agama. Contoh kalon, lagèe tapeugah bunoe, aneuk nyang neujak u dayah piléh-piléh. Contoh, na aneuk inong saboh, neupiléh-piléh meulintèe. Meunyoe lagèe nyoe cah neutem. Tapi bah ijak keunong bajèe polisi, keunong bajèe teuntra, keunong bajèe peugawèe. Oh. Keunong moto lom. Geujak jingeuk buet mak, calon mak tuan. Ya Allah, calon meulintèe mak ka trok, pai. Seubab ngon moto ijak. Ito-to pintoe. Assalamualaikum. Eh, Dek Denny agak. Ah, Dek Denny, ngon moto ijak. Dek, masuk, masuk duduk. Mau ke mana? Nggak ada, Mak. Di Idi ada acara, Mak. Acara apa? Ada pasar malam. Mau bawa si adik rencana sebentar. Jam berapa pulang? Jam 10. Jangan. Jam 12 pulang nanti. Sebab na moto. Haba sampai poh 12. Trok teuke ngon mecak. Oh, na Vespa tajak, keuneuk jak krong. Ikeue rumoh maté Vespa. Gak kalon calon mak tuan. Ayah, cit na kalon ayah ukeue na ureueng lakèe seudeukah sang ipai. Geupiké ureueng lakèe seudeukah sabab sôk jak krong. Pada tamong, "Assalamualaikum." Eh, Junaidi ya ga, mak piké soe. Peue na Junaidi? Hana mak, ya meu'en mak si adik, mak si adik. Junaidi pat mengajar? Safinatus Salam mak. Oh, bak Abi Anazat. Nya. Padum gaji nan? Hana mak. 300 ribèe. Siuroe? Kon mak, 6 buleuen sigoe baru geubi. Watèe deungoe 6 buleuen sigoe kan ngeri mak, gawat nyoe. 6 buleuen sigoe. Geutanyong lom lakèe mah, "Abia, oh, Junaidi hari-hari sôk jak krong meunoe?" Ya, sôk jak krong mak. Han bi sôk luweue di Abia mak. Oh, meunan. Nyang keu nyang kiban sang hana jodoh droeneuh ngon aneuk lôn. Pakon? Keu ma. Junaidi, ilôn peureulèe cucoe dua boh sagai. Man peue hubungan ngon jak krong mak? Hai geupeugah-peugah di ureueng nyoe, meunyoe ureueng sôk jak krong ramé aneuk miet. Karena geubayang-bayang meunoe, meunyoe ureueng sôk jak krong hana kolor. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Sang hana that meunan-meunan that. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Ureueng inong, na hawa na aneuk saleh. Ka im kah lé murid santriwan santriwati ci im ilèe. Idéh mak ngon ayah, na hawa na aneuk lagèe nyoe. Keunoe neukalon, keunoe neukalon, na hawa aneuk. Idéh mak ngon ayah, na hawa aneuk meulintèe lagèe nyoe. Hai meunyoe lagèe nyoe meulintèe woe pangkai. Daripada lagèe jih. Idéh na hawa aneuk lakoe lagèe nyoe. Ah, meunyoe. Nyoe meunyoe lakoe nyoe kayo dulu. Hai mak, nyoe lôn peugah bak droeneuh adik-adik meutuah. Aneuk saleh nyan hana lahé keudroe. Aneuk saleh nyan hana langsong saleh. Hana ureueng langsong jeuet keu saleh. Hana ureueng langsong jeuet keu malém. Abia Nazar lôn tuan teupeu peunoh deungon peujuangan, peunoh deungon usaha nyang dilakukan sampai meutitik akhé. Teungku Junaidi lakèe meu'ah, kon jinoe ka lagèe nyoe. Peujuangan 22 tahun nyang silam, peujuangan 20 tahun nyang silam, sangat luar biasa. Maka aneuk-aneuk lôn sekalian, kalau kau ingin soleh, kalau kau ingin sukses dunia dan akhirat, maka sekarang waktumu untuk berjuang. Peue mantong nyang na mak meurunoe. Maka lôn peugah beu mak, sigohlom tapeugah keu Nabi. Nyoe dia sijeuem sapo mantong. Peugah keu Nabi sijeuem, peugah keu dia sijeuem. Neukalon nyang pertama, neupeugah di Imam Syafi'i tu, "Akhi, lan tanalal ilma illa bisittatin sa'umbika an tafsiliha bibayanin." Neuk, deungoe keunoe. Meunyoe peureulèe beuna ileumèe Teungku, nam boh peukara beuna. Ingat keudroe. Meunyoe peureulèe beuna ileumèe, nam boh peukara beuna. Nyang peurtama geupeugah lé Imam Syafi'i, zakaun, beucarông. Mak, aneuk droeneuh meunyoe peureulèe meuileumèe Teungku, meunyoe peureulèe aneuk droeneuh beucarông, neujak jok aneuk miet bak beuet nyang carông-carông bacut. Nyang tinggi-tinggi bah rumoh. Lawét nyoe ka balek Teungku Nazar, nyoe lakèe meu'ah. Aneuk miet nyang geupeutamong sikula nyang sehat-sehat, nyang geupeutamong sikula nyang carông-carông, nyang geupeutamong sikula nyang gagah-gagah, tinggai teuk hana-hana geuh i rumoh, geukheun lé lakoe geuh, "Hai dek, nyan ho tajak jok jih, hana jeulaih sagai seragam, nyan ho tajak jok aneuk tanyoe." Geukheun lé mak, "Nyan cocok bak dayah Abi Anazar tajak jok keunoe." Hai tapiké, nyang meunoe idong mak. Nyang model-model meunoe, polisi. Nyang raya-raya boh, sapai, tentara. Nyang cantik-cantik, perawat. Tinggai teuk nyang 11-12 i rumoh. Nyan cocok u dayah. Neueu dayah meunoe watèe trok lôn sayang. Na nyang jaroe bak punggong lakèe meu'ah. Na nyang jaroe ikeue. Na nyang jaroe inoe. Ikalon ateueh lôn. Lam até ikei-ikei barô sigoe kujak Abi Nazar ka meuninggai. Itanyoe hana galak sagai keu beudôh. Mak, aci neubayang. Aci neukalon komandan ladeh. Nan turi komandan ladeh. Meunyoe ubé-ubé nan jeuet keu teungku ci neukalon. Kan garang dayah lé. Nyoe ubé Abi Anazar kan. Ipreh dua droe di aneuk miet meuninggai. Ci mak, nyang neujak jok keunoe dayah, nyang gaya-gaya. Nibak meunoe piléh-piléh. Nyang gagah tari polisi. Neukalon polisi, hana polisi dong meunoe. Polisi tetap, "Siap!" "Selamat pagi, Pak. Kami dari Polres Aceh Timur akan melakukan razia, Pak." Ka na polisi? "Selamat pagi, Pak." Hana, hana. Nyang gagah-gagah, nyang itam-itam tentera. Tap, tap. Sampai. Tentera kalon. Nyang cantik-cantik perawat. Cantik. Awak perawat ni. "Selamat siang, Pak. Bisa dibantu apa? Sakit apa, Abi, ya?" Na tom neuteumé perawat. "Sakit apa, Abi, ya?" Tinggai tu nyang kuéh-kuéh, nyang lé-lé bacut. Nyang juléng-juléng keunoe tahôi keudeh keureuléng. Nyang meukutée-kutée bacut. Nyang mumbée-mumbée bacut. Nyan u dayah, u dayah, u dayah. Jih saboh meukutée, bak-bak gob laén, kutée gara-gara jih. Nyan ka bak dayah. Trok keudeh meugeupeurunoe dan jeuet keu ureuëng singoh neukalon. Itu mubuet aneuk miet. Itanyoe malam nyoe tabeuet kitab Bajuri. Ikheun di aneuk miet, "Teungku, silau, silau." Beungéh silau ma keu kadawan. Nyang syoe-syoe bacut ka u dayah. Aam, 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 amin, aam, amin, um. Jeuet keu teungku. Ijaweueb di aneuk miet, "Ming, a, wa." Bèk wok-wok, bèk wok-wok, kadawan lom. Maka lôn nak peugah bak droen, adik, pertama, mak, neujak jok u dayah nyang carông ca. Adak Abiya watèe geupeurunoe hana payah geuulang lhèe-lhèe goe, sigoe gaséh. Nyoe lhèe goe geuulang-ulang, itu geuulang-ulang, geuulang-ulang, muntah gitu. Nyang keudua, mak, nyang neujak jok u dayah, geukheun Imam Syafi'i meunyoe peureulèe sukses, hirsun, tamak terhadap ilmu. Abiya, nyoe meunyoe jeuet Abiya. Inoe na sikula Abiya. Aneuk miet jak sikula. Aneuk miet jak beuet. Saboh teuk Abiya meunyoe jeuet. Nyang kureueng that tanyoe. Aneuk miet bak dayah Safinatus Salam nyoe beujeuet neupeurunoe basa Arab, basa Inggréh. Meunyoe jeuet Abiya. Basa Inggréh keu mak buku Abiya. Beujeuet peugah haba. Lakèe meu'ah. Dua uroe teuk. Mak, komandan ladeh, uroe nyoe mak, barosa geumuprang, barosa geumat beudé. Tapi uroe nyoe, komandan ladeh ka hubungan politik sampai Malaysia, sampai Singapura. Uroe nyoe meunyoe hana gèt bahasa, anco tanyoe. I Teungku Aceh, Teungku lakèe meu'ah. Pakon Ustaz Abdul Somad ék geujak u Aceh bansaboh donya. Ék geujak ustaz-ustaz laén keunoe. Beuklam Ustaz Das'ad Latif pada Aceh Tamiang. Pakon ék geujak keunoe? Karena pengaruh bahasa. Karena itanyoe mak, bahasa nyang paleng kureueng. Maka meunyoe jeuet, Safinatus Salam nyoe meurunoe bahasa Arab, bahasa Inggréh. Kaifa Ustaz Nazar? Turid? Insya Allah, lughah al-Arabiyah, lughah Inggrisiyah, insya Allah. Meunan akhé, meunan moh deungon. Kamoe ngon Abi Anazar meunyoe meurumpok, I love you. Nyan bahasa Inggris. Peureulèe Teungku dia bahasa Arab, bahasa Inggris. Yue lakèe meu'ah. Nyan hai mak. Ilôn lôn jak keudéh u Penang jak meuubat, pakai bahasa Malaysia. Bai tanyong, "Siapa nama?" Tanyong lôn, awaknyan pakai A meunandum. "Siapa nama?" Lôn peugah Junaida. Karena meunyoe Junaidi hana turi, Junaida. "Dari mana?" Tanyong lôn, "Aceh." Hai, dan ni ka cocok meunyoe Alue Bugeng. "Dari mana?" Alue Bugeng. Ha, ni. "Sakit apa, Junaidi?" "Batuk." Nyan kalon. Meunyoe jeuet bahasa Arab, lakèe meu'ah. Abiya na geuba umroh. Ilôn hana jak-jak umroh. Meunyoe jeuet bahasa Arab cukup mangat. Meunyoe jeuet bahasa Arab ngon awak Arab, tapeugah haba bahasa Arab. Bèk tatem peugah haba bahasa Indonesia awaknyan. Walaupun awaknyan ka jeuet bahasa Aceh, tapi bahasa Arab. Trok Madinah Teungku, taduek ngon ureueng nyan peugah haba bahasa Arab. Trok Mekah peugah haba bahasa Arab. Pakon Teungku? Ileumèe. Watèe tajak sigoe-goe u Singapura, tameu'en u Thailand, nyan teutap Teungku bahasa Inggris. "What's the turtles?" Ka hana keuteupeu kan? Nyang lôn hana keuteupeu. I say, "Junaidi, your name, yes, your Aceh Utara, eh?" Gurèe, idéh meunoe pembukaan ngon bahasa Arab, kan? Nyoe kukoreksi bacut. Aceh Timur, Aceh Asy-Syarqiyah. Ya, Aceh Timur. Aceh Utara, Aceh Asy-Syamaliyah. Aceh Besar, Aceh Kubro. Aceh Timur, Aceh Asy-Syarqiyah. Nyang meunoe. Bereh ngon gurèe. Nyoe gurèe inoe. Bahasa Arab ya. Sabang Merauke. Kena pernah haji. Ka, mak, beutamak terhadap ilmu. Ka, nyang keulhèe, hirsun, sungguh-sungguh. Ijtihadun, sungguh-sungguh. Adék, meurunoe aju. Ci beuh jaroe nyang glah peuet. Glah peuet ka biasa? Glah limong. Beuh jaroe glah limong. Biasa glah limong hana lé duek inoe, ka ilikot ka preman-preman bacut. Hai, jak beuet beusunggoh-sunggoh. 6 thon, 7 thon, 8 thon bak dayah. Beusunggoh-sunggoh jak beuet. Peue mantong, meurunoe. Insya Allah singoh jeuet keu ureueng. Mak, nyang keupeuet. Beuna di geutanyoe dirham. Maka jih meunyoe jak bak dayah, jak bak sikula Teungku, han sukses meunyoe hana péng. Maka lôn peugah bak komandan, meunyoe jeuet di Aceh Timu, bèk na sikula gratis, bèk na dayah gratis pakon. Karena seumaken gratis, seumaken hana gèt. Hai, hana gèt gratis Teungku. Hana soe peduli keu pendidikan meunyoe gratis. Pakon uroe nyoe ramé ureueng bak SD swasta, SMP swasta, SMA swasta, pakon? Maken le bayeue, maken gèt sikula. Maken gratis. Abiya, dayah nyoe na gratis. Padum bayeue? Ka sibuleuen padum? 450. Oh, apa lu? 500 jeuet. Maken le hana peue keu pendidikan aneuk miet. Mak, nyang keulima meunyoe peureulèe sukses, suhbatul ustaz, meungon ngon gurèe. Neuk ngon gurèe tanyoe beutakzim. Nyang gurèe-gurèe beutakzim. Lakèe meu'ah, bèk sampai ka rayeuk bacut ka hana takzim keu gurèe. Karena ileumèe tanyoe bacut sagai. Ileumèe geubri lé Allah lewat gurèe-gurèe geutanyoe. Maka ngon gurèe beutakzim. Meunyoe jeuet Abiya, neupeugèt lagèe sistem Jawa Abiya. Neukalon kiban adab-adab ureueng nyan ngon gurèe. Luar biasa. Al-akhlak tetap nomor sa daripada ileumèe. Le that ileumèe, meunyoe hana akhlak, hana sie. Leubèh gèt Teungku, beudit mantong ileumèe, tapi akhlak beumulia. Nyang terakhir mak, meunyoe jeuet, tuluz zaman, jak sikula beupanyang-panyang, jak beuet beupanyang-panyang, insya Allah sukses dunia dan akhir. Ka jeuet meulayeue dakwah, meunyoe bunoe hana meulayeue lom dakwah. Aneuk miet, ya Nabi salam. Oke, aneuk inong. Ya Rasul salam. Mak. Ya Habib salam. Ayah. Salawatullah. Ada mai baca. Ya, likot tiga yang dang-dang yang. Ya Nabi salam. Antrok tu keunoe. Ai mak, keu Nabi na cinta neuh? Keu Nabi na rindu neuh? Na hawa neuh meurumpok ngon Nabi? Meuseu malam nyoe langsung meurumpok ngon Nabi jeuet? Langsung meuninggai jeuet? Nyoe peuleueh ka yo, bang meuninggai tu. Tapi ngeuradar kemah, meunyoe malam nyoe langsung jeuet meurumpok ngon Nabi. Walaupun meuninggai langsung, na hak meurumpok ngon Nabi malam nyoe. Insya Allah tatem meurumpok ngon Nabi Muhammad. Hai mak, Itanyoe mak sigoe-goe eunteuk, insya Allah tameurumpok ngon Nabi. Meunyoe peureulée meurumpok ngon Nabi jinoe, jak u Arab. Meurumpok ngon Nabi di Madinah. Kiban cara Teungku? Tamong bak Raudhah. Ureuëng ban geutamong bak Raudhah, bak teumpat Nabi seumbahyang, bak teumpat Nabi geuéh, antara teumpat nyan, maka tanyoe lagée tameurumpok ngon Nabi. Singoh uroe akhirat, kiban cara meurumpok ngon Nabi? Deungon cara beubrat rasa sayang dan rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe khanduri nyang tapeugét, uroe nyoe seulaweuet nyang tabaca, uroe nyoe buet-buet nyang tapeugét lam donya nyoe, semua mengarah besok untuk meurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ureuëng-ureuëng nyang paleng hana bahagia udeb lam donya nyoe, ureuëng-ureuëng singoh watée uroe akhirat nyang hana geubi keuseumpatan untuk meurumpok ngon Nabi Muhammad. Dek, ngieng keunoe. Nyoe sigohlom tapeugah panyang lebar. Eunteuk lôn peugah mantong cerita-cerita sahabat. Neuk, lhée boh keulompok ureuëng singoh nyang hana meurumpok ngon Nabi Muhammad. Ngieng keunoe. Mak ayah meutuwah, na lhée boh keulompok ureuëng nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh uroe akhirat. Nyang peurtama, ureuëng-ureuëng nyang durhaka keupada dua ureuëng syik, nyang han geutem meurumpok ngon Nabi. Ureuëng-ureuëng nyang hana gét akai ngon mak ngon ayah. Ureuëng-ureuëng nyang peusakét até mak ngon ayah. Ureuëng-ureuëng nyang peureuet ie mata mak ngon ayah, nyan hana meurumpok ngon Nabi. Nyang keudua, nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh uroe akhirat, lakée meu'ah, nyoe na hadis, ureuëng-ureuëng nyang kuat-kuat teumeunak. Bak abah, pak ma, ok ma. Lét ma sigoe-goe. Nyan ureuëng nyan han meurumpok ngon Nabi. Maka tanyoe bak abah lakée meu'ah. Uroe nyoe neuk alhamdulillah kah bak dayah. I luwa cukup anco-anco haba aneuk luwa. I luwa neuk aneuk miet ihôi keungon kon lé ihôi nan. Meunyoe jinoe tahôi nan Teungku Junaidi, tahôi nan Teungku Nazar, tahôi nan nyoe, tahôi nan jih. I luwa mak uroe nyoe, na ureuëng lôn kalon aneuk miet muda, aneuk miet ihôi keungon Teungku mak deungon bahasa sebutan binatang. Tapi iduek-duek, "Eh, anjing, sini lu." Anjing ikheun keungon. Di anjing nyan pih deungoe. Cit kalon Teungku aneuk-aneuk muda tingkat SMA, aneuk-aneuk muda kuliah-kuliah nyang tanggung-tanggung. "Eh, anjing, sini ke." Ikheun di anjing nyoe, "Ada apa?" Ilong nyan nyang paleng yo gurée. 40 goe ikheun asée geutanyoe, mubah jeuet keu asée geupeugah di nèk ulôn tuan. Ka hana mubah jeuet keu asée, nyang paleng yo teuh mubah peurangui lagée asée. Maka ngoe, meunyoe jeuet Abi Nazar, hinoe bak dayah tanyoe meunyoe jeuet panggilan bék hôi nan keudeh. Meunyoe jeuet, akhi, abang, akhi kabir, abang rayeuk. Meunyoe glah peuet hôi glah limong, akhi kabir. Glah limong hôi keu glah lhée, akhi saghir. Cit, aneuk inong hôi ukhti, cit teh tiga. Lagée Arab deh. Dia meureumpok akhi, akhi. Meureumpok akhi, akhi. Meureumpok dia ukhti, ukhti. Meureumpok ngon gurée ustaz, ustaz, ustazah, ustaz, ustazah. Mangat nyokol. Hoi! Gam! Gam tahi keu gom. Awak Arab ihôi geutanyoe Teungku, eh? Abdullah, Haji. Nyan kala. Jadi gurée-gurée peuleuhe meunyoe jak-jak u Arab. Bék enteuk nan Junaidi, ada ihôi Abdullah, Abdullah. Neuhôi kon Junaidi, Junaidi. Nah, hai berarti. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Hai. Bék kuat teumeunak. Nyang keulhée, ureuëng-ureuëng nyang hana singoh geupeureumeun lé Nabi, nyang hana meurumpok ngon Nabi, apabila geuseubut nan Muhammad, hantom takheun sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe kayém tameuseulaweuet keu Nabi, insya Allah singoh uroe akhirat geutanyoe akan meurumpok ngon Nabi Muhammad. Neukalon mak, neukalon sahabat-sahabat nyang rindu keu Nabi dibanding tanyoe. Neukalon. Abu Bakar As-Siddiq Teungku, ban lheueh geuwoe bak Allah Nabi Muhammad geuduek 3 uroe 3 malam lagée nyoe. Hana peugah-peugah haba Abu Bakar. Ie mata ru, ureuëng han jeuet peugah haba ngon Abu Bakar. Pakon? Karena Abu Bakar han geupatéh sang Nabi ka geuwoe bak Allah. Meunan kheueh cinta Abu Bakar keu Nabi, cinta Abu Bakar kepada Rasulullah. Geuduek. Umar ibnu Khattab Teungku ngeuri lom. Geucok peudeueng panyang di Madinah, geuhue peudeueng nyan. Geuhue. Sambil geukheun meunoe, "Soe nyang peugah Muhammad ka meuninggai?" Ka kalon beuh, anco kupoh. "Soe nyang peugah Muhammad hana lé?" Ka kalon beuh, kutak bak takue. Nyan ban Umar rindu pada Nabi Muhammad, sang-sang tidak percaya Nabi ka meuninggai. Nyang paleng ngeuri tu, saudara geutanyoe, ureuëng azan pertama lam agama geutanyoe, yaitu Bilal bin Rabah. Neukalon kiban rindu Bilal bin Rabah dan tabandeng enteuk ngon rindu tanyoe. Neukalon kiban cinta Bilal bin Rabah, neubandeng enteuk dengan cinta tanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka enteuk di akhé dakwah, lôn nak tanyong bak ureuëng droen, pantaskah kita besok berjumpa dengan Nabi? Pantaskah kita besok mendapatkan syafaat bak Nabi? Atau pantaskah kita besok di akhirat bersama dengan Nabi saboh syurga? Meunyoe lagée nyoe kehidupan geutanyoe. Nyan eu Bilal bin Rabah. Mak, di Arab na sidroe aneuk muda nan gobnyan Bilal, ayah gobnyan Rabah, mak gobnyan Hamamah, gobnyan keturunan Nigeria. Ureuëng Niger, itam luar biasa. Awak Arab ikheun keu Bilal bin Rabah teungku Ibnu Sauda, aneuk itam. Na nyang kheun teungku burung gagak, itam that. Mata nyang deuh nyang putéh nyang sagai, ngon igoe. Laén hana deuh sapeue. Tapi di Allah meunoe, nyoe lakée meu'ah aneuk miet. Itanyoe lam dayah nyang hanjeuet buli-buli gob. Nyoe lakée meu'ah munazat. Itanyoe geucipta di Allah na leubeh na kureueng, neukalon keudroe. Biasa meunyoe ureuëng itam geubri leubeh di Allah. Putra mak? Su gét. Neukalon nyang beuet-beuet nyang gét-gét su teutap itam-itam. Biasa nyang cantik geubri kureueng di Allah. Putra anggu? Teunggi-tinggi. Tapi bunoe aneuk inong nyang meulagu nyan lucu cit. Lheueh cantik gét su lom. Nan kalon ku, na ku keurling bunoe. Lôn kalon kok gét su. Nyan gurée keu lakée meu'ah. Nyan nyang hana meupuléh su. Nyan meunyoe item jak-jak ku, jak meurunoe peugét-peugét su, nyan singoh akan jadi penyanyi Aceh terkenal. Amin. Tapi nyanyi agama kasidah ka lagu-lagu jih kan. Ka mak, neukalon keunoe. Itanyoe hanjeuet buli, itanyoe geubri di Allah na nyang ét ureuëng. Geubri di Allah na nyang ganteng, lakée meu'ah neukalon. Geubri di Allah na nyang brok, nyoe lakée meu'ah. Itanyoe hanjeuet, geubri di Allah na nyang tumbon. Geubri di Allah na nyang pijuet. Karena itanyoe meunoe, kheun meunoe, nyoe lakée meu'ah dik. Nyoe tapeugah keu masalah umum ju. Neukalon mak. Kadang-kadang na ureuëng pijuet malée, "Ya Allah, lôn pijuet that, na ureuëng agam galak keu lôn." Di ureuëng agam na nyang galak nyang tumbon, na nyang galak nyang pijuet, cit galak ureuëng agam. Na ureuëng agam nyang galak ku. Di ureuëng agam na nyang galak ureuëng inong pijuet, beumpot-pot meunan. Na ureuëng agam hana galak, geukheun bak gob, "Ikém nyang lagée nyan hana galak, pakon?" Hai ku haba triplek duho. Lagée triplek. Na nyang ureuëng agam lakée meu'ah nyang galak nyang tumbon. Ubena nyan. Pakon mangat meunan ku, na meutôp pintoe angén bacut. Meuseu na angén rot deh geudong jeuet peurumoh, ka tutôp angén tu. Na ureuëng agam hana galak tumbon-tumbon that. Maka meunandum lagot. Na ureuëng agam nyang galak ureuëng inong itam. Na ureuëng agam nyang galak ureuëng inong putéh. Na ureuëng agam lakée meu'ah ku, meunyoe keu putéh maté hana galak. Ilôn bu itam cit. Meunyoe hana nyang itam, puwoe bangkai. Macam-macam. Na ureuëng agam nyang galak ureuëng, meunan cit ureuëng inong. Na galak ureuëng inong, ureuëng agam nyang raya pruet. Asai ka meunoe ka jeuet gobnyan. Na ureuëng inong nyang galak ureuëng agam nyang pijuet. Macam-macam. Maka meunandum lagot lam donya nyoe. Arti jih dikeue Allah, tidak ada yang beda. Nyang geupeubeda bak Allah hanya satu. Akramakum, ketakwaan. Meunyoe hana takwa tu, hana beda bak Allah. Ka, mak, Bilal nyoe itam, itam that. Itam that. Mak ayah meutuah sekalian nyang peumulia di Allah. Bilal nyoe budak. Igobnyan diasuh teungku, diperbudak lé Umayyah bin Khalaf. Bak saboh uroe Bilal bin Rabah geutamong Islam, mengakui keislaman Rasulullah. Geuteupeue lé Umayyah. Watée geuteupeue lé Umayyah meugeudeuet, "Bilal, ikah ka tamong Islam? Ha. Kah budak lôn. Ha. Meunyoe kah ka tamong Islam, kah na resiko bak lôn. Putra, kah akan kusiksa sampai kah ka tinggalkan agama Islam." Beungéh that. Geusiksalah Bilal bin Rabah. Na nyang tanyong teungku, putra-putra geubri siksa keu Bilal bin Rabah. Nyang peurtama mak, Bilal bin Rabah mak geuikat bak gaki di tuan, geutarék ngon kuda ban saboh kota Mekah. Geutarék-tarék, tapi Bilal bin Rabah teutap bak babah, "Allah Ahad, Allah Ahad. Allah Ahad, Allah Ahad." Nyang keudua mak, lam riwayat laén geupeugah, Bilal bin Rabah geusuet bajée. Geucok bajée busoe, bajée prang, geupakék keu Bilal bin Rabah. Su'um luar biasa, geuadée lam tarék uroe meuuroe-uroe. Tapi Bilal bin Rabah bak babah teutap, "Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad." Nyang keulhée mak ngon ayah, geucok Bilal bin Rabah, geusuet bajée, geusuet dua, lakée meu'ah ngu, geupeuduek ateueh anoe padang pasir ngu, geucok aneuk batée rayeuk, geuginton ateueh pruet Bilal bin Rabah meuuroe-uroe. "Bilal, nyoe akan kamoe pinah batée nyoe. Meunyoe kah Bilal hana ka akui lé agama Muhammad, kah ka tem keumbali keupada Lata dan Uzza." Geukheun lé Bilal, "Allah Ahad, Allah Ahad." Geuteupeue lé Abu Bakar. Meugeujak Abu Bakar keunan bak teumpat peunyiksaan Bilal. Jiôh bacut geujak. "Umayyah, nyan budak gata?" "Ha." "Umayyah, toh kubloe keudeh budak nyan?" "Kabloe kah di Abu Bakar, lôn hana peureulée budak nyoe lé." "Padum kapeubloe, padum galak-galak kah?" "Kubayeue budak nyoe 10 uqiyah." 10 uqiyah nyan mak 10 boh limpéng meuh. "Kubayeue budak nyoe 10 uqiyah." Kheun Abu Bakar, kheun di Umayyah, "Bèk sikureueng, saboh kimpéng kacok kah ni. Hana yum budak nyoe bak lôn." Geukheun di Abu Bakar, "Budak nyoe, bèk ilèe saboh kimpéng, sikureueng kimpéng, 1000 boh kimpéng kubayeue." Pakon? Berharganya budak nyoe kepada lôn. Karena budak nyoe merupakan ureueng nyang terhormat di hadapan lôn. Mak, geucok Bilal bin Rabah, geupeumeurdeka. Geukheun di Abu Bakar, "Wahai Bilal bin Rabah, mulai saat nyoe gata menjadi hamba Allah yang merdeka." Merdekalah Bilal bin Rabah. Alhamdulillah. Ka merdeka Bilal bin Rabah. Watèe trok u nanggroe Madinah Nabi Muhammad Teungku, Nabi lheueh geupeugöt Masjid Nabawi, geutanyong di sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, wan, nyoe tanyoe ka lheueh tapeugöt masjid. Nyoe beuna ureueng hôi untuk jak u masjid. Soe nyang cocok tapakèk untuk mengumandangkan suara azan?" Geujaweueb di Nabi Muhammad, "Hana payah lé mita ureueng azan, karena ureueng azan nyang kana, yaitu Bilal bin Rabah." Geutanyong sahabat, "Pajan phon geubang gobnyan?" Watèe teungoh lam penyiksaan, gobnyan geubang sabe-sabe, "Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad." Hai neuk, lakèe meu'ah, aneuk agam trok u gampông singoh jadi tukang azan. Karena tukang azan lam gampông singoh akan bersama di padang mahsyar bersama Abu Bilal bin Rabah bersanding untuk hôi ureueng tamong syurga Allah Subhanahu wa Taala. Paleng kureueng tanyoe neuk tawoe gampông azan beujeuet. Nyoe Teungku Imum, lakèe meu'ah Teungku Imum. Itanyoe Teungku Imum, nyoe meunyoe na imum laén deungoe keunoe. Meunyoe jeuet mak, aneuk tanyoe meunyoe iwoe gampông tapakèk-pakèk. Aneuk tanyoe. Peue inan alu tho, alu nireng, alu lubu. Pakèk aneuk miet. Na nyang tanyong, "I Junaidi nyoe pajan jak dakwah phon?" Peue jinoe? Kon mak. Ulôn tuan glah lhèe bak dayah ka dakwah-dakwah jameun. Kon jinoe, aneuk miet tanyoe tapakèk. Tatanyong, "Dari pane neuk?" "Safinatus Salam." "Jeuet ka bang?" "Jeuet." "Ah, bang ka beuh untuk traweh-traweh bang." "Ikah neuk dari pane neuk?" "Safinatus Salam." "Glah padum?" "Glah dua barô." "Jeuet ka bang?" "Ikah putra jeuet?" "Lôn kamat jeuet." "Ha, ikah kamat mantong tu." "Dari pane neuk?" "Safinatus Salam." "Glah padum neuk?" "Hana, lôn ka glah limong idéh." "Jeuet ka dong imum?" "Jeuet dong imum ikah." "Dari pane neuk?" "Ilôn Safinatus Salam." "Glah padum?" "Glah peuet." "Jeuet ka meuseulaweuet?" "Jeuet baca seulaweuet." Beuna mak lagèe nyan suri tauladan, beuna lagèe nyan tayue bak aneuk-aneuk tanyoe. Ilôn mak lagèe nyan nyoe pun. Makanya sampai uroe nyoe jeuet tadakwah. Jameun di gampông tadakwah, uroe nyoe meusaboh Aceh. Dah Aceh gohlom tajak. Bahkan baroesa lakèe meu'ah keumandan ladeh. Na diundang sampai trok u Denmark, Eropa. Hanjeuet lôn jak, pakon? Ilakèe pré 3 minggu lôn hana lôn tem. Pakon? Karena jadwal lôn cok. Meunyoe sempat iundang keudéh u Denmark jeuet lôn jak, teutap komandan lôn pakat. Komandan ladeh. Sebagai peue? Ajudan. Trok keudéh jaga-jaga mantong. Daripada ada jaga aneuk kuhim. Nyan lakèe meu'ah. Hai dek, bang. Hai mak, oh neuh. Neumita meulintèe paleng kureueng meujeuet bang. Bèk neupeugöt peukawen aneuk miet, cukôp meuhai-meuhai, meubang hanjeuet meulintèe neuh. Aci neubayang, lakèe meu'ah. 100 juta, 200 juta tapeugöt pesta kawen aneuk miet. Di aneuk geutanyoe, di linto aneuk geutanyoe, meusapeue tan jeuet. Meu meulasah hantom trok. Meu meuseujid hantom ijak. Oh, enoe panyang. Ipeugah abang nayong, "Mama." "Iya, Mak. Adik mau balik ke Langsa, ya." Imak-mak ka meunan. "Di mana ni?" "Iya, Mak." Itanyoe mak meunyoe nyoe paleng kureueng jeuet ibang. Kina kayang. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Katanya mak gob, "Hai, lagèe taturi su nyan lagèe." "Ah, su meulintèe lôn." Ikheun meulintèe, "Ya Allah." Nyang meurasa peukawen. Sek goe isu. Geujak woe mak nyoe beungèh. Woe di rumoh. "Dek, meulintèe sini bang meunoe. Ilôn hawa meulintèe mak beu bang." "Jak ya bang." Ikheun jih, "Hai mak, lakèe meu'ah lôn ka hanjeuet ku bang." "Yo." "Meunyoe hana ka bang kan? Ka peugah bang mak lé keudéh beuh. Ka bang keudéh." Ilôn jameun na kubang-bang mak watèe SD, SD, SMP, SMA na kubang. Na kuikot-ikot lomba bang jameun. Na meunang. Na juara padum? Juara dua. Padum droe awak ikot? Dua droe sagai. Maka jih meurumpok juara dua. Lakèe meu'ah. Jak bang tu jih. Demi mak tuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keuneuk mak nyan, mak beres su meulintèe kèe. Saban lagèe meulintèe sini je, gak meulintèe kèe bacut na. Nyang gohlom habéh bang, meunyoe habéh jan culong. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Geutanyong mak tuan, "Hai," geutanyong mak laén, "meulintèe keudroe?" "Hom, tahu ureueng pungo nyan." Adik, paleng kureueng tanyoe teungoh watèe bak dayah, tawoe rumoh beuna keuleubehan. Maka lôn peuingat sabe-sabe Teungku. Teungku imum, Teungku geuchik. Watée bak traweh bék tayue ureuëng sot-sot sabe-sabe, ci tém. Nak carông aneuk tanyoe, kalon. Bak saboh gampông geupeugah pengumuman di Teungku Geuchik. Pengumuman di tanyoe, aneuk-aneuk dayah nyang na jak u luwa, nyang na pesantren di luwa, aneuk dayah nyoe meusapat di meunasah. Ijak aneuk miet. Aci neukalon perbedaan Teungku, meunyoe ureuëng tuha nyang pimpin traweh ngon aneuk muda. Kai meusapat aneuk miet dayah. Hai. Nyoe dayah mandum nyoe. Nyoe, tuléh nan saboh-saboh. Okey. Ka dayah dah, Abu Paya Pasi. Ka dayah dah, Mudi Mesra Samalanga. Ka dayah dah, aneuk ku bak tu Blang Bladeh. Ka dayah dah, Safinatus Salam. Ka dayah dah, aneuk ku Inai Langsa. Bak dayah je. Bak muk, muk, muk. Ka dayah dah, hana kujak ilôn. Apa kujak kaya kanoe? Pakai je, kujak aja ilôn kanoe. Keu Pak Geuchik, kaji hana pu. Padum droe kah? 10 droe. Keu Pak Geuchik. Nyoe lakée meu'ah. Kira-kira meunoe contoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kheun Pak Geuchik. Nyoe aneuk dayah nyang ka meurumpok-meurumpok inoe, lakée meu'ah. Nyoe awak droeneuh teuk beujeuet keu panitia Ramadhan. Na pakat? Pakat. Awak droeneuh teuk watée habéh panitia Ramadhan, lôn bi dua boh hadiah. Nyang pertama, eunteuk tabi zakeuet ateueh nan Ibnu Sabil. Cocok? Cocok. Eunteuk watée nak woe keudeh u dayah, eunteuk tabi ongkoh moto cucu sapo. Cocok? Cocok. Seumangat aneuk miet. Ha, ka iduek. Tuléh nan Pak Geuchik. Ikah pakai abeuet? Aneuk ku bak Abu Paya Pasi. Okey. Glah padum? Glah dua. Bang jeuet? Kah bang beuh, tujoh goe bang. Kah pakai abeuet? Aneuk ku di Mudi Samalanga. Glah padum? Baru kutamong ilôn. Bang jeuet? Pura cit jeuet? Lôn kamat. Okey, kamat. Kah pakai abeuet? Aneuk ku Safinatus Salam. Glah padum? Glah limong. Dai mum jeuet? Jeuet. Ilée mah ideh biasa imum. Ka, tuléh. Kah pakai abeuet? Aneuk ku bak Abu Paya Pasi nan. Glah padum? Aneuk ku. Glah peuet. Doa jeuet? Doa ka mantong. Kah pakai abeuet? Blang Bladeh. Glah padum? Glah nam. Pokok glah limong tuho ku. Seulaweuet jeuet? As-salatu tarawih jeuet? Jeuet ku. Ilôn nyan sagai jeuet ku. Doa jeuet ku. Itu doa bak keu imum tu, ilôn nyan sagai jeuet ku. Kah pakai abeuet? Bladeh Blang. Pat dayah nyan? Kalau kupeugah hana kuabeuet baroe nyoe. Iji Blang Bladeh, ikah Bladeh Blang, pat dayah nyan? Keu Teungku lôn hana kuabeuet. Oh, ikah putra jeuet keu? Bang jeuet keu? Kamat? Dai imum? Bék ulo-ulo droe. Lôn hanjeuet kuteupue. Ka putra jeuet? Ka hana. Lôn peugah-peugah pengumuman ie mantong tu. Oh, ka beres, ka beres, ka beres, ka beres, ka beres. Aci neubayang, mak, nyoe lakée meu'ah. Neueu gampông Teungku. Pakon traweh tanyoe hana seumangat? Nyang bang Bileue, di Bileue nyan umu 70, singoh ka meuninggai nyan. Ban geujak bang gobnyan ku ngon su mantong hana seumangat tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Igoe hana lé lhèe nyoe. Hana seumangat kalon ureueng bang. Nyang kamat pih tuha that tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Di ureueng beudôh hai traweh meunoe beudôh. Nyang dong keu imum, Teungku Imum, Teungku Imum lakée meu'ah. Rata-rata Teungku Imum di Aceh tuha-tuha. Ya, mak. Ayo, malam nyoe dan traweh. Isya peuet boh rakaat, traweh 20, witir lhèe. Ka siap. Kheun ureueng likot. Nyang ka siap bèk khém lé. Pokok jih 2 minèt ngon batuk nyan hana habéh-habéh lagi. Di ureueng ka ipreh keu pajan traweh, pajan traweh. Allahu Akbar. Di ureueng likot lakée meu'ah. Ikheun di aneuk muda dua droe likot dong. Tawök. Hai, tadong traweh lagèe nyoe. Nyoe trép lé tawök. Ipakat ya, oh, lakée meu'ah. Geutarék Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Habéh seumayang traweh dua boh rakaat, Nyang kheun daripada bileue, nyang tuha bunoe, bileue bunoe. Nyang azan, "As-salatu tarawih." Ureueng talét dikeue, "Allahu Akbar." Pokok jih di meulasah ka malab, lampu karap maté, di ureueng karap meuninggai, meunan dum keujadian. Nyang peugöt pengumuman ié lakèe meu'ah, lheueh hana göt su soe lom. Malam singoh hana ureueng ba iem sidroe binoe. Daripada ka hana ba iem, dah teupeu dah. Neukalon ku, ban iwoe aneuk dayah. Ai, bak seumayang puasa taraweh, ureueng-ureueng tuha nyan. Bak seumayang taraweh buet sunat, iwoe ju aneuk-aneuk miet nyan. Peue salah teuma? Nyang penting roh ikheun. Ka, nyang bang neuk, aneuk Mudi Mesra. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumangat gampông. Nyang kamat, aneuk Kuta Krueng. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Seumangat gampông. Nyang dang keu imum, aneuk Safinatus Salam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Bagaih kan, waladdallin. Ureueng likot, amin. Ikheun aneuk muda likot, bere, bere, bere. Nyang meunyoe jih, tajak lom, tajak lom, tajak lom, ha. Neu seumangat ureueng gampông gara-gara nyan. Ya, mak. Ikheun seulaweuet di aneuk Paya Pasi. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Seumangat ureueng. Nyang kheun doa aneuk Blang Blah di. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Amin. Nyang peugöt pengumuman ié, aneuk nyang hana jak beuet bunoe. Jitugaih-tugaih nyan. Nyang keunong ié malam singoh, Kak Ni, Kak Nah, Kak Lama. Ba, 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 ba. Bèk lagèe beuklam, meu-ié that. Preman bacut. Udép gampông. Nyoe hana lagèe. Dipat geusyik Teungku Imum gadôh peugah, aneuk dayah han item bantu sapu, aneuk dayah han item keudeh. Pakon han item? Karena hana tayue. Ci yue, insya Allah, aneuk dayah akan kapan pun siap untuk berdiri di depan. Na nyang model geusyik lam Teungku nyang lagèe ma. Hana geuyue sapu keu aneuk miet nyan. Mentang-mentang mak janda, ayah hana lé, aneuk miet nyan iduek, iwoe rumoh jak peugah bak mak. Mak, tak sedih pun. Pakon? Anak-anak, awak nyoe na nyang bang, na nyang kamat, na nyang nyoe, na nyang nyoe. Ilôn sapu hana geuyue, mak. Keuneuk mak, mungken malam singoh geuyue. Malam singoh uroe raya. Keuneuk mungken gak yue lom. Mak, ipeugah di awak nyoe lôn hana geuyue sapu gampông gara-gara droe. Pakon gara-gara lôn? Karena droeneuh janda. Maka lôn hana geuyue sapu. Keu lom, hai pandai janda, Imae ka janda cit mak. Oh, Imae janda tapi cantik mak Imae. Trok keunan geusyik, nyoe lakèe mah, meunyoe hancur. Hai, kah, neuk, tanyoe lam gampông, lam dayah, hanjeuet saling-saling membuli. Peuleuheun, hai, jangan merasa diri pintar, jangan merasa diri hayeue, jangan merasa diri ganteng. Semua makhluk yang Allah ciptakan na leubeh na ku. Nyoe lôn peugah cerita bak aneuk miet saboh. Hai neuk, ka kalon. Nyoe lam kisah, meunyoe hana salah lôn jameun Ustaz Nazar, lam kitab Mutalaah Ustaz. Lam buku Mutalaah nyan na geupeugah saboh cerita antara tikoh dengan singa. Ka kalon. Tikoh ubeuet binatang. Ijak nunggu tikoh nyan. Beungoh-beungoh jak wét-wét nunggu. Meucupet teuk iku. Watèe meucupet iku hai peuglam. Iku padahai meucupet, ka pasrah tikoh nyan. Idong tikoh. Meulewat teuk singa. Ihôi di tikoh. Singa. Ka tulông lôn siat jeuet. Peue teuma kutulông. Sombong singa. Iku kamoe kumat. Hai kupeuglah keudroe. Ijak singa lakèe mah. Hana payah ipakè aki. Ngon iku singa. Glah singa. Glah tikoh. Idong tikoh. Ikheun bak singa. Singa, makasih beuh. Singoh kutulông kah insya Allah beuh. Akan kuingat budi baik kah singa beuh. Ikheun di singa. Hana payah. Ka pike keu iku droe mantong. Hai tinggai iku droe hai ka peuglah pulang lom. Mubuet. Beurangkatlah singa. Uroe beugantoe uroe, minggu gantoe minggu. Bak saboh uroe teungoh ijak-jak singa, lakèe meu'ah mak. Lôh lam jaréng nyang ipasang di ureueng. Kana leutak ureueng pajoh-pajoh kaméng ka, ipasang jaréng, roh singa, meuikat gantung aki singa keudeh watèe bak kayèe. Ka teuéh singa, ulèe uyueb, Ibuka, ipasrah singa nyan, "Ya Allah, nyoe uroe nyoe ka maté lôn, ya Allah," ikheun singa. Meulewat di tikoh nyan. Bai kalon watèe. Kubu keu singa nyan teuh. Hana ka meugantung lôn nyoe. Nyoe teungoh kupasrah lôn akan maté nyoe. Nyang hana soe tulông lôn. Teunang singa. Singa, na teuingat keu jameun ka tulông lôn? Ka peugah keu lôn, uroe nyoe lôn kutulông kah. Ikheun lé singa, man jeuet ka tulông lôn. Teunang mantong. Serahkan bak tikoh. Meuiék di tikoh, neukalon. Tikoh geubi leubeh di Allah, binatang penggerak. Ikab taloe sikrek-krek. Putôh. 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 Trép ikab, putôh. Putôh. Bok rhot singa. Abéh taloe. Ka malèe singa idong, ikeuneuk keunoe. Tikoh beudôh-dôh laju. Ikheun lé singa, "Tikoh, lôn pernah kuremehkan kah, kupike kah binatang ubit hana jeuet sapeue, tapi kah na geubi keulebihan di Allah Subhanahu Wa Taala." Ikheun lé tikoh, peue ikheun, "Ya singa, la tahtaqir man dunaka, fa kulli syai'in maziyatun." Jangan kau pernah mengejek selain kamu, karena setiap binatang, setiap makhluk Allah ada kelebihan masing-masing geubi di Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tanyoe lam dayah nyoe, hana jeuet kheun-kheun, "Hai kling! Itam! Tumbon! Pijuet!" Hana jeuet, mak, meungon lam dayah beugét-gét aneuk, bèk beungèh-beungèh lam dayah, bèk dawa-dawa lam dayah, bèk kheun-kheun keu gob, karena mungkin singoh ureueng takheun nyan jeuet keu awak rayeuk, lakèe meu'ah. Nyang si agam tumbon nyan singoh ka jeuet keu direktur, nyang si agam pijuet nyan singoh ka jeuet keu polisi, nyang si agam brok nyan singoh ka jeuet keu teuntra, nyang si agam nyang hana gét nyang takheun-kheun nyan singoh ka jeuet keu awak rayeuk. Malèe tanyoe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Ka, balik bak mak. Hai mak, Bilal bin Rabah geuyue bang. Teungku, na gét su Bilal bin Rabah. Ureueng meunyoe geudeungoe su Bilal bin Rabah, ibeudôh bulèe. Lagèe su lôn, lakèe meu'ah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibeudôh bulèe ureueng. Yo. Su Bilal bin Rabah cukup gét. Tapi hana trép geubang Bilal bin Rabah. Bak saboh saat mak ngon ayah, meuninggai Bilal bin Rabah. Oh, meuninggai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe Nabi Muhammad meuninggai nyoe, Bilal bin Rabah geukheun nyoe, "Lôn mulai saat nyoe han kutem bang lé, karena lôn rindu keu Nabi. Meunyoe kubang, hanjeuet kukheun nan Muhammad. Asai kukheun nan Muhammad, ilôn teutap teuklik." Maka mulai uroe nyan Bilal bin Rabah han geutem lé bang. Ka han geutem lé bang. Geubujuk-bujuk di ureueng nyoe, "Bilal, ka bang keudeh Bilal, dak hana Nabi lé." Han kutem. "Bilal, ka bang." Han kutem. Sampai Bilal bin Rabah mak ngon ayah lam sejarah riwayat geupeugah, geupinah dari kota Mekah menuju ke kota Syam. Geujak tinggai hideh, nak bèk geukalon lé daripada Rasulullah, bèk geukalon lé daripada rumoh Nabi, bèk geukalon tempat-tempat Nabi. Maka lôn peugah bak Teungku Nazar, "Teungku Nazar, ilôn na pertanyaan meunoe, Teungku Nazar. Pakon ureueng jak umrah nyan geunak woe balek? Pakon ureueng jak umrah nyan rindu kepada Madinah Mekah? Pakon? Karena Mekah dan Madinah memang menyimpan sejuta kerinduan." Mak, nyoe kon peugah-peugah, ulôn tuan hai. Ilôn hana sombong. Peuet goe ka keudeh. Pakon jak sabe rindu? Mak hai. Takalon Ka'bah rindu. Maka tameudoa mak-mak nyang hadir malam nyoe beumeurumpok kalon Ka'bah. Amin. Mutang lé bak Abi Nazar. Abi jeuet lé. Padum Abi sigoe jak 30. Jok péng 2 juta lé. Bayeue singoh. Ci jak bak Abi Nazar, neuba lôn sigoe umrah Abi Nazar. Mangat that mak. Neukalon dek kupeugah mangat that jak keudeh. Ikah lam dayah teungoh ka beuet, ka meudoa sabe-sabe. Beumeurumpok jak Mekah Madinah. Amin. Meurumpok kalon kubu Nabi. Amin. Beumeurumpok mak Ka'bah. Amin. Ilôn nyan lôn praktek. Jak phon nunggu, geupeugah gurèe-gurèe lôn jameun, "Junaidi, meunyoe tamat Ka'bah, takalon Ka'bah, tameudoa, maka geuijabah doa di Allah." Lôn mat Ka'bah, peurumoh lôn likot. Lôn kheun meunoe, "Ya Allah," ubé raya keumeuseu. Mah hana malèe ku, peue malèe ku, hana kuturi ureueng. "Ya Allah, beumeurumpok lôn ya Allah, jak keunoe lom ya Allah ngon aneuk-aneuk lôn ya Allah." Peurumoh lôn likot, "Amin." Sithon siteungoh keumudian, ba aneuk miet. Ba meunandum aneuk miet. Aleuh nyan ku, jak lom. Watèe trok keudeh mat lom, aneuk-aneuk lôn pakat. "Ya Allah, meurumpok ba mak lôn ya Allah." Ikheun aneuk-aneuk lôn, "Amin." Jak lom. Trok keudeh rindu kepada Rasulullah terbayarkan dengan takalon-kalon tempat Nabi. Nabi na pernah geuék u Gua Hira. Nabi na pernah geuék u Gua Sur. Nabi na pernah geujak keunoe. Nabi na pernah geuseumayang hinoe. Nabi na pernah geutinggai hinoe. Nabi na pernah sampai trok u kota Taif. Kerinduan yang sangat luar biasa. Maka mak ngon ayah, Droeneuh nyang na beulanja, jak keudeh untuk mengatasi rindu, mengurangi rindu kepada Nabi Muhammad. Kah. Geutinggailah Bilal bin Rabah di nanggroe Syam. Hana geuwoe-woe keunoe. 2 thon geutinggai nanggroe Syam Teungku Bilal bin Rabah meuguwoe. Watée geuwoe Bilal bin Rabah ikalon di ureuëng Madinah. Bah ikalon Bilal ka geuwoe, meuisurak tu. "Bilal! Eunteuk ka bang beuh!" Geukheun lé Bilal, "Han kutem." "Bilal, ka bang beuh!" "Han kutem." Bilal han geutem bang. Sampai trok Abu Bakar, geukheun, "Bilal, na teuingat keu lôn, teuingat. Meunyoe kah sayang keu lôn, sayang keu Nabi, sayang keu ureuëng Madinah, eunteuk malam jak bang siat." Mak ngon ayah, Bilal teupaksa geubang Teungku, ternyata nyan keuh bang terakhir kali karena rindu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuék bak saboh teumpat nyang agak manyang, meugeukheun. Madinah teungoh seupon, keuneuk mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teuiem ureuëng Madinah. Meusidroe hana buet lé. Teuglong ureuëng Madinah. Ikheun lé ureuëng Madinah, "Hai, Bilal ka ibang. Hai, Bilal ka ibang. Hai, Bilal ka ibang." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nyang teungoh sôk bajée nyoe. Bilal ka ibang. Na nyang teungoh magun. Bilal ka ibang. Nyang teungoh péh parang. Bilal ka ibang. Ngon su Bilal nyang sangat luar biasa. Mak, ureuëng trok keunan jak kalon Bilal. "Asyhadu an la ilaha illallah." Trok keunan. Bilal di ateueh teumpat. Na nyang rui mata, tapi itulah azan yang terakhir. Bilal peukheun, mak. "Asyhadu anna Muhammad." Watée geukheun Muhammad Teungku, teuklik Bilal, teuiem Bilal, hanjeuet lé geulanjutkan Rasulullah. Teuklik menjadi-jadi Bilal, rui mata. Di ureuëng imiyueb geukheun, "Lom Bilal, lom, ka bang laju. Ka bang lom Bilal." Geukheun lé Bilal, "Ka teuklik ku nyoe hai, ka teuklik ku. Hanjeuet kubang lé." Mak, itulah azan terakhir Bilal bin Rabah dan akhirnya Bilal meninggal dunia karena menanggung rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang Ladeh, lakée meu'ah bang. Bang, bang yu. Teungoh ngon Bilal bang. Nyoe uroe nyoe lôn teumé bang Ladeh, na aneuk muda Islam nyang hanjeuet bang. Lakée meu'ah. Itanyoe uroe nyoe ka malée sebagai ureuëng Aceh. Neukalon mak. Padahai mak, itanyoe meunyoe tinggai di Aceh bangga bacut. Jameun tinggai ulôn tuan, pakon bangga di Aceh? Yang pertama, Aceh nyoe syariat is, bangga nyoe tinggai di Aceh. Itanyong, "Junaidi tinggal di mana?" "Aceh." "Oh, Aceh Serambi Mekah ya?" "Iya." Bangga nyoe. "Junaidi tinggal di mana?" "Di Aceh." "Oh, Aceh yang banyak orang Islamnya ya?" "Iya." "Junaidi tinggal di mana?" "Di Aceh." "Oh, di Aceh yang banyak dayahnya ya?" "Iya." Uroe nyoe ka kureueng bangga. Ilôn teuingat jameun mak. Watée lôn jak beuet u Jawa, sabe-sabe lôn bang. Pakon aku? Su gét. Awak Aceh su-su gét, bukan mah. Ureuëng Aceh adak buet-buet su gét su. Ureuëng Aceh Teungku, su Teungku dibanding ureuëng laén gét that ureuëng Aceh. Nyang keudua, ureuëng Aceh nyoe kana gét agama, nyoe kayém lôn peugah-peugah bak dakwah lôn. Nyan hai mak, diundang u Kalimantan bak acara bola. Rupa jih hana ureuëng baca doa. Itanyong teuk bak jamaah, bak hotel. Dubnoe na jamaah. "Mohon maaf, ini yang baca doa nggak hadir ini. Di Kalimantan Timur, Balikpapan. Ini yang baca doa nggak hadir ni. Ada yang bisa baca doa?" Meusidroe hanjeuet. Iem lalu. Ilôn hana jeuet nyoe jaroe malée. Ikheun teuk di protokol, "Orang Aceh ada?" Watée itanyong ureuëng Aceh, baru mak. Ingat jaroe lu. "Kamu orang Aceh, Junaidi ya?" "Iya." "Sini, baca doa ya." "Boleh, boleh." "Bisa kamu?" "Bisa." "Nanti ya, kamu malu-maluin." "Enggak, Pak. Saya bisa doa, Pak." Hana itu pun keu Teungku. Ilôn pih hana kupeugah, nyoe lakée meu'ah wa. Ihôi di lôn. Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Kuya ayu ilôn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Awal laén, amin. Sampai Teungku, rai 15 minit kubaca doa. Akhé buet, kubaca Teungku doa makan. Kutéh awak nyan. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Doa makan kubaca, amin. Akhé buet kutôp ngon doa buka puasa. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت برحمتك يا أرحم الراحمين. Amin. Doa buka puasa dah kheun, amin dikatakan. Nyang peureulée keuneuk peugah, itanyong di menteri, uroe nyoe menteri nyan lam penjara. Itanyong bak lôn, "Junaidi, orang Aceh bisa baca doa semua ya?" "Iya." Sombong wah. "Iya. Saya bukan teungku, bukan ustaz, bukan kiai, bukan ulama. 15 menit baca doa. Kalau teungku di Aceh, 20 menit." "Junaidi, di Aceh orang pakai jilbab semua ya?" "Iya." Semua pakai jilbab di Aceh. Gak ada yang nggak pakai jilbab. Nyang meunan peungeut. Hana ijak walau bugeng lom. Nyang ijak walau bugeng tu ureueng inong hana jilbab. Junaidi, di Aceh orang bisa hafal Quran semua ya? Iya, wah. Tamat SD 10 juz, SMP 20 juz, SMA 30 juz. Semua bisa hafal Quran nyang bang tekan. Baroesa teubiet pengumuman Bangladesh. Oke, mah. Mahasiswa di Aceh 80% nggak bisa ngaji. Hancur keng. Nyoe Bangladesh nyoe kira-kira na programnya Pak Bupati. Nyoe Pak Bupati nyoe ilôn hana rhong Pak Bupati mak. Hana kusyok gobnyan, lôn ureueng Aceh Utara. Tapi lôn kalon program Pak Bupati ka bereh. Bupati Aceh Timu kon bereh. Nyang dikheun nyoe lôn hana kukheun. Dikheun sigoe, Bupati Aceh Timu garang. Nyoe lôn kalon ka bereh, nyoe ka berjalan bang. Ureueng meuninggai na geujok péng, ka jalan. Aneuk beuet geujok péng, na jalan. Nyoe meunyoe jeuet mak, seulama bupati nyoe meunyoe jeuet agama di Aceh Timu beukompak lom. Agama di Aceh Timu beuhayeue lom. Meunyoe jeuet dayah-dayah subsidi. Bék lé na dayah ngon papeue Teungku, tutong teuk. Meunyoe jeuet dayah nyoe buton. Jalan u dayah bék lé ié. Cit teh peugah sigoe. Teungku hana péng, peue hana péng Aceh Timu, dum péng. Meunyoe teutem bangon, aneuk dayah beuna beasiswa. Amin. Sibuleuen geujok péng sijuta sapo. Amin. Nyan mandum ijak u dayah. Uroe nyoe agama remeh, nyoe lakée meu'ah kupeugah. Bék ilée kamoe droe remeh keu agama. Contoh kalon, lagée tapeugah bunoe, aneuk nyang neujak u dayah piléh-piléh. Contoh, na aneuk inong saboh, neupiléh-piléh meulintée. Meunyoe lagée nyoe cit hana tem. Tapi bah ijak keunong bajée polisi, keunong bajée teuntra, keunong bajée peugawée. Oh. Keunong moto lom. Geujak jingeuk buet mak, calon mak tuan. Ya Allah, calon meulintée mak ka trok, pai. Seubab ngon moto ijak aku. Ito-to pintoe. Assalamualaikum. Eh, Dek Denny aga. Ah, Dek Denny, ngon moto ijak. Dek, masuk, masuk duduk. Mau ke mana? Nggak ada, Mak. Di Idi ada acara. Mak, acara apa? Ada pasar malam. Mau bawa si adik rencana sebentar. Jam berapa pulang? Jam 10. Jangan. Jam 12 pulang nanti. Sebab na moto. Abah sampai pukul 12. Trok teukée ngon meucang. Oh, na Vespa tajak, keuneuk jak krong. Ikeue rumoh maté Vespa. Dak kalon di jalan mak tuan. Ayah, cit na kalon ayah ukeue na ureueng lakée seudeukah sang ipai. Geupiké ureueng lakée seudeukah sabab sôk ija krong. Pada tamong, "Assalamualaikum." Eh, Junaidi ya ga, mak piké soe. Peue na Junaidi? Hana mak, nyang meu'en mak si adik, mak si adik. Junaidi pat mengajar? Sapinatus Salam mak. Oh, bak Abian Azhar? Nya. Padum gaji inan? Hana mak. 300 ribée. Siuroe? Kon mak, 6 buleuen sigoe barô geubi mak. Watée deungoe 6 buleuen sigoe, ka ngeri mak, gawat nyoe. 6 buleuen sigoe. Geutanyong lom lakée mak, "Abia, oh, Junaidi hari-hari sôk ija krong meunoe?" "Ya, sôk ija krong mak, han geubri sôk luweue di Abia mak." "Oh, meunan. Nyang keu nyan kiban sang hana jodoh droeneuh ngon aneuk lôn." "Pakon?" "Keu mak, Junaidi, ilôn peureulée cucoe dua boh sagai." "Man peue hubungan ngon ija krong mak?" Hai geupeugah-peugah di ureueng nyoe, meunyoe ureueng sôk ija krong ramé aneuk miet. Karena geubayang-bayang meunoe, meunyoe ureueng sôk ija krong hana kolor. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah meunoe. Sang hana that meunan-meunan that. Oke. Abia Nazar, lakée mah, peue droe ni ya? Abia lhée, ilôn lhée, nyoe ija krong peugah lhée mak. Abia, Abu Imum peue Dua. Lhée cit, lhée cit. Nyoe nyang yo nyang sôk-sôk luweue mak. Eh, kamoe adak na ija krong na lulu dalam insya Allah. Maka bék yon, hai mak, aci neukalon mak, meunyoe meurumpok ka hana na aneuk ijak u dayah, lakoe dah hana toe ngon teungku, hana ijak u dayah. Paleng kureueng beuna meulintée ijak u dayah. Kini bayang teungku meulintée droe ijak u dayah, peungaté di Allah. Nyoe bék ilée tapeugah nyan, lakoe dah na ijak u dayah. Lakoe ka ijak u meuseujid dah seunang até teuh. Watée taeu lakoe gob galak, taeu lakoe tanyoe. I lakoe tanyoe lakée meu'ah. Asai ka geubang, ancu. Lakoe gob, lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang mugrib, lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka geusôk ija krong nyan. Lakoe gob. Asyhadu an la ilaha illallah. Ka keunong bajée kuku, lakoe gob. Hayya 'alas shalah, ka u meuseujid, lakoe gob. Hayya 'alal falah, ka lheueh tui seumayang, lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka likot imum, lakoe gob. Mayang jamaah tetapi galak dah galak, ya Allah. Awak lagèe nyan lakoe. Tak eu lakoe tanyoe, eu lakoe tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka keunan janduk. Asai ka geubang mugreb ka ngon janduk nyan. Aléh peue seumaloe dah ngon janduk nyan. Igok nyan itam, janduk coklat geulakèe mah. Wék-wék bak mang ngon janduk nyan. Hayya 'alas shalah. Ka lam leumo geude. Lop, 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 lop. Leumo dua boh sagai, coklat saboh, itam saboh. Lop, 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 lop. Kadang-kadang lakèe meu'ah, leumo-leumo itanyoe bak ngon. Leumo jih peugah haba sabe-sabe ngon ngon. Itanyoe leumo nyoe bak ngon. Boh. Meunoe itanyoe soe nyan. Ikheun lé leumo beutôi, "Boh, hana that kuturi nyan." Ikheun lé leumo nyoe lom, "Boh, man pakon tiep mugreb na keunoe." Ikheun lé leumo, "Hom, hana that kutu'oh nyan." Ikheun lé leumo nyoe lom, "Boh." Na leumo teutangga saboh, "Boh!" Meunoe ikheun ma, "Nyoe awak rumoh nyan." Nyoe lakèe meu'ah. Itanyoe mak bèk tapeugah rot lagèe binatang. Teumpat tanyoe bak ibadah. Leumo pakon hana ibadah? Karena hana geubri akai di Allah. Itanyoe geubri akai geuyue ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Di geutanyoe mak ngon ayah lakèe meu'ah geucipta bak Allah, geucipta di Allah untuk menyembah kepada Allah. Maka meunyoe taudép hana seumayang, lakèe meu'ah mak itanyoe lagèe leumo. Hai, ureueng agam, nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe tanyoe agam hana göt, kiban aneuk peugöt peurumoh. Meunyoe tanyoe hana ibadah, kiban aneuk peugöt peurumoh. Meunyoe tanyoe hana ibadah, kiban aneuk peugöt aneuk-aneuk. Meunyoe tanyoe hana ibadah, kiban aneuk peugöt cucoe-cucoe. Mak, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah. Uroe nyoe ka na kasus. Abi Nazar, bak nyoe, peue ikheun? Bak penyuluh. Uroe nyoe ka na kasus, mak. Peue treuk kasus? Ureueng inong banyak sekali yang minta pasah, beutôi? Na nyang ureueng agam peugah, "Teungku Junaidi, ureueng inong le that lakèe pasah, brok that ureueng inong jinoe." Meunyoe lôn peugah kon, kon ureueng inong nyang brok, tapi ureueng agam nyang tidak tahu mengatur daripada ureueng inong. Oke, maaf ureueng agam. Nyang peugah-peugah inong lôn hana beutôi ka lakèe pasah, introspeksi diri, peubuet tu. Ikei sama meunyoe lagèe nyan agam, sipah ureueng. Peue agam bukan lakèe meu'ah, u meulasah hantom geujak, beutôi? U meuseujid hantom geujak, beutôi? Beuet hantom na, beutôi? Tanggong jaweueb peurumoh hana, beutôi? Beuo alaihim, beutôi? Dua malam poh-poh lhèe, beutôi? Oh, dan ba lakoe model nyan. Nyang peugah teuk ureueng inong brok that lakèe-lakèe pasah lakoe. Kiban lakèe pasah lagèe udép sidroe tu. Lakèe meu'ah aku peugah baroe tu. Di ureueng inong mak cukôp hék ureueng inong, neukalon ureueng inong. Nyoe kon kupuja ureueng inong, mak. 9 bulan 10 hari dia mengandung kita. Nyan, wahnan ala wahnin geupeugah lam Al-Quran. Lumoh ureueng inong, lakèe meu'ah di. Lam teuleueng geusakét, geuéh hanjeuet meunoe, hanjeuet meudéh. Meunyoe tanyoe beubaih taéh, tacrop lé sigaga, jungkat lé watèe. Meunyoe ureueng inong watèe hamil lakèe meu'ah, geuéh meunoe sagai jeuet. Ikheun bak tanyoe sigaga, "Abang sakét." Tanyong di abang peue sakét, sakét pruet. Ikheun di abang nyan tu ék keudéh. Kon sakét ék hai bang ha. Ban lahé aneuk miet, maka jih pakon mak, neuk, maka jih beugöt ngon mak. Di mak geutanyoe, meunyoe geupeulahé tanyoe, maté gobnyan, maka meurumpok pahala syahid. Nyan ban sakét maté. Na nyang peugah aku, "Teungku, melahirkan na sakét, sakét, kon teupeu, aci kateh ka sigoe." Nyan hai, bèk sigoe-goe teulat geujak mak, nyoe lakèe meu'ah kupeugah. Bèk sigoe-goe teulat geujak mak neukheun, "Hai mak, teulat sabe-sabe neujak ko." Bèk meunan, hai, neuk mak kan hana geujak u dayah. Mah, aneuk miet deungoe keunoe. Lôn ka lheueh kurasa. Kon hana geujak mak u dayah, kadang-kadang hana péng, jak tumpah bak gob. Ikah inoe neuk ka jajan nyoe, ka jajan jih. Mak kah rumoh neuk. Ha? Kiak seumeurah bak gob nyoe kupeugah bak kah. Mak kah jak seumeurah bak gob, jak tupah jak u blang bak gob. Hai neuk, na péng jok péng gob 100 ribèe, neuk geucok 30 ribèe. Geukheun bak lakoe, bak lakoe, "Ayah, nyoe lôn keubah 30 ribèe sinyak bak dayah ka dua uroe keu dayah, dayah makan, dayah." Nyan malam-malam kupeugah mak kah sabe-sabe geuklik. Kok teupeu teungku, ilôn pih meunan dua droe aneuk bak dayah ka tamat. Ya Allah. Hai neuk, bèk neupike mak tanyoe, ayah tanyoe hana sayang keu geutanyoe. Maka tanyoe salah saboh cara balah sayang mak ngon ayah. Dua boh cara. Yang pertama, belajar beusungguh-sungguh. Yang kedua, neupatéh lam setiap habéh seumayang, bèk tuwoe, "Rabbighfirli warhamhuma." Mak, lôn bak dayah saboh teuk tinggai. Saboh ka tamat ka ijak kuliah semester 5. Nyoe bak dayah. Keujadian bak saboh uroe, ijak dayah di Banda Aceh. Neu, ureueng chik inong, mak, peue peurumoh ureueng chik inong sayang keu aneuk. Lakèe meu'ah. Beudôh éh kamoe suboh. Meurumpok WA lôn. WA poto aneuk lôn bak ulèe ka beukah. Angén tiga, keumandan ladèh. Rhot cabeueng kayèe. Keunong cabeueng kayèe. Kali icop mak. Ipoto di ustazah jih. "Ustaz Junaidi, anak Pak Ustaz kena cabang kayu." Cabeueng kayèe. Lôn iem tu. Ya Allah. Nyoe lôn peugah peubèk bak peurumoh lôn. Nyoe lôn peugah bak jih pasti gawat. Lôn hôi tu jih hana mangat até, sayang. Apa urusan droeneuh lé? Peurumoh gob, dumpui gob droe Musa. Memang droe hantom geuhôi sayang. Sayang. Lôn, "Ada apa ya? Lihat ini." Ban ikalon teungku, aneuk ka beukah ulèe, hana peugah-peugah haba, langsung. Lôn telepon supir, "Supir, tutoe moto, jak Banda." Langsung beurangkat Banda Aceh. Jak kalon nyan ban sayang mak. Hai, bèk kapike mak ngon ayah hana geupike keu kah. Bèk kapike kah geujak boh keunoe. Bèk kapike mak ngon ayah kah hana sayang keu kah. Sayang keuneuk geumita péng luwa, meururah geumita péng luwa. Demi soe? Demi a. Depu demi jih. Nyan na aneuk miet lakèe meu'ah lôn peugah. Bèk teulat geujak mak, beungèh keu mak. Hai. Habéh lahé kah, ha? Eh, neuk. Eh, neuk. Nyoe sayang keu tanyoe. Eh, neuk. Eh. Mimik, mimik. Mimik, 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 mimik. Ci jaweueb tiat, aneuk dayah ci jaweueb. Nyang peulahé tanyoe mak peue ayah? Nyang bidik tanyoe mak peue ayah? Nyang jaga tanyoe watèe ubit mak peue ayah? Nyang rhah bajèe tanyoe mak peue ayah? Nyang geusok bajèe tanyoe mak peue ayah? Nyang ba jalan-jalan sigoe-goe mak peue ayah? Nyang gadoh jieb ié keudè kupi mak peue ayah? Hei, mak. Nah, aneuk saboh. Geuéh 40 uroe, hana beudôh-beudôh. Di aneuk ilakèe lé susu. Aqua. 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 Malam sakét pruet iklik. Di ayah di sampéng geukheun lagèe su aneuk mi lagèe sampéng nyan. Ikheun di mak, "Kon aneuk mi, aneuk tanyoe nyoe." Ya, hai mak, geuyue mak lakèe meu'ah. Poh 10 malam geuyue. Hai tem éh, bak nyoe. Geuyue. La ilaha illallah, neuk éh lah neuk, mamak capek lah. Eh, eh, eh. Hana teungeut-teungeut. Pajan teungeut ni? 2 jam kemudian. Poh 10 geuyue, poh 12 teungeut ni. Paih teungeut, woe lah peureté-peureté nyoe. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lagèe su teuntra zaman konflik. Assalamualaikum. Bang buka pintu, meusumpom pintu jut. Jaga lom aneuk miet. Aqua, aqua, aqua. Kai kli lom. Geukheun di ureueng inong. Abang, amai, ngapa no? Ikheun di ureueng nyoe, di agam nyoe. Ayôn keudroe kaju. Ayo ka pike, ayo, ayo jih lôn. Di lôn teuh hék duek keudè kupi. Hék duek keudè kupi. Cok geuyue lom poh 12. La ila, lakoe sampéng, la ila, lakoe jikat deungoe sampéng, la ila, aneuk miet ata ayôn, la ila, lakoe sampéng, la ilaha illallah. Nyoe nyang geuyue, nyoe nyang deungoe. Poh 2, alhamdulillah, teungeut aneuk. Poh 2 teungeut aneuk miet, teungoh lhèe jaga nyoe. Geutanyong lom. Ka keujadian lom. Hai, keusan nyang keumuliaan Allah Subhanahu Wa Taala. Agak panyang buat dayah. Teungku Nazar, bèk ilèe, na hék uroe nyoe. Teungku Nazar, bèk ilèe, na tinggai-tinggai boh kurma lam rumoh. Nah, bagi cuba. Ma ayah sekalian nyang peumulia. Maka adik, tanyoe beusayang keu mak ngon ayah. Hai neuk, bèk tuwoe doa meunoe. Rabbighfirli. Bèk ilèe, awak kah na ka meurunoe inoe? Beutôi. Malam ék, uroe jak siku. Main bola pajan? Patöh main? Urusan kah inoe? Aneuk agam, patöh main bola? Hinoe. Hinoe main bola yue. Malam dakwah, uroe main bola inoe. Bereh. Mak, ureueng gampông nyoe deungoe keunoe. Ai, ureueng gampông Alue Bugeng. Neupatéh, mak. Idroeneuh neudukung dayah nyoe. Teungku, aneuk miet karu that, bah beukaru gini. Ai mak, karu ureueng beuyak beuet leubeh göt daripada teuiem ureueng hana beuet. Bah beukaru keudeh aneuk miet inoe. Nyan na nyang peugah ureueng sampéng Teungku. Aneuk seulama na dayah inoe ka tanyoe ka hana nyaman lé. Nyan kan persis model-model meunoe ureueng Teungku. Lam buleuen puasa Teungku, ibeuet sampai seuboh. Na ureueng peugah, peue yak beuet sampai sigoe, mengganggu pendengaran. Nyang terganggu, nyang keunyan jin. Mak lakèe meu'ah, neupeugah kubu-kubu beutôi dayah nyoe. Ilewat aneuk dayah Teungku, 40 uroe azab kubu geuhentikan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan ban aneuk dayah. Memang taeu hana hi sagai, deungiek-giek ku. Taeu. Mak ayah sekalian nyang peumulia di Allah, ka alhamdulillah. Bunoe na neumeukhanduri inoe. Na neumeuseulaweuet bunoe. Na neuba khanduri. Aneuk miet na kapeugah mulod bunoe. Nyan banmandum singoh akan tanyoe meurumpok ngon Nabi Muhammad. Neukeunoe mak, soe Teungku Nabi Muhammad nyan? Nabi Muhammad ureueng paleng agong, kekasih Allah. Maka malam nyoe, insya Allah mak, bak taduek-duek malam nyoe, mungkin ka lheueh geucatat di Allah, singoh tanyoe tamong syeuruga ngon Nabi Muhammad. Pane teuntèe singoh Teungku geuheng ku Junaidi. Junaidi bin Ilyas. Ka nyoe baru kali nyoe na ituléh nan lôn Junaidi bin Ilyas. Nyan Ilyas nyan nan ayah lôn, tapi nan lôn gurèe. Lakèe meu'ah. Kon kukoreksi, kupeugah mantong. Junaidi Ilyas bin Ilyas. Nyan, cocok. Ka ini nan lôn. Lôn dah beungèh. Ingat. Junaidi masuk surga. Meunyoe lôn tamong syeuruga, kira-kira droen tamong man? Teunang mantong, kuhôi lôn. Meunyoe lôn hana yakin that tamong syeuruga lôn, tapi meunyoe Abi Anazar sang, insya Allah. Teungku Imum, insya Allah. Nyang rot deh nyan nyang hom, pokoknya insya Allah. Meunyoe nyang rot deh payah, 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 payah. Tapi lakèe meu'ah nu, itanyoe geupeugah di Abu Mudi, dua boh beujeuet. Meunyoe hanjeuet keu ureueng meuileumèe, beujeuet keu ureueng kaya. Ureueng kaya nyang bantu ureueng meuileumèe. Lakèe meu'ah. Nyoe ka lôn peugah-peugah keu Komandan Ladeh. Barosa watèe meurumpok, ilôn lôn pakèk tah-tah bank meunan geuh. Geukheun Komandan Ladeh, "Ku Junaidi, peue na pakèk tah-tah bank nyan? Brôk that pakèk tah bank." "Hai peue brôk tah bank?" "Hana, bèk pakèk nyan, kubloe laén deh." Gak bloe tah keu lôn, ka lheueh geujok keunoe. Gobnyan ureueng kaya bantu lôn. Makajih pakon teungku-teungku geumeungon ngon ureueng kaya, nak na soe bantu. Meunyoe teungku geumeungon ngon ureueng gasien, sama-sama gasien nyan. Eh, teungku nyoe hana tah, teungku nyoe hana tah. Ka keu cucu tah gob. Jadi tanyoe meunyoe han ék jak beuet, beuneuek keu ureueng nyang le pèng, tabantu rumoh beuet. Hai neuk, Nabi Muhammad ureueng nyang paleng mulia. Neukalon keunoe, nyang paleng tari ganteng lam donya nyoe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad teungku 30, 50% ganteng sidroe. Dub toh ganteng Nabi teungku, jijak waram. Ya, hai mak. Nabi Muhammad ganteng jih, idong geupanyang. Ôk geupatah mayam. Tari that badan Nabi. Badan Nabi kon èt kon manyam. Nabi mak kulét geuputéh kunèng. Bèe Nabi lagèe bèe kasturi. Bèe Nabi lagèe bèe bungong meulati. Nyoe aneuk beuet inoe kan. Oi, jak-jak seupôt ya. Padum droe Abi ni? 300. Insya Allah. Tapi Abi, ni padum umur Abi? Ka masih 300 hari ni, dan biasa mantong kan. Hana tuha dah Abi. Pun kana kem tapi bu. Ni Abi, Pak. Nyan kèe ka maté lagèe nyoe. Nyoe dub noe aneuk miet, ilôn hai ukim. Lakèe, ilôn lhèe boh aneuk miet meuninggai. Di Abi ni santai, ni kawan, Abi santai, wajah gleh, meucahaya ju. Dibanding ngon Ratno, mana kan meucahaya ju. Gleh meunan lagèe cahaya syurga. Nyang keunoe-keunoe na jeulaih aju-aju mak. Hai, ka. Nabi Muhammad tari, nyang paleng tari Nabi Muhammad. Na lôn peugah-peugah. Nabi Muhammad mak lakèe meu'ah. Ketika takalon Nabi gadôh masalah. Nabi Muhammad teungku kiban tari teungku, takalon Nabi gadôh masalah. Beda ngon ayah kah. Tanyoe teungoh hana masalah, takalon ayah teuh, muncul masalah. Ban geujak ayah u dayah, ka masalah dia. Péng baroe ka ba? Kalau kubloe mi baroe hana ka pajoh ke? Nyang baroe ka woe ke? Nyang ka kemah. Itanyoe mak takalon Nabi, gadôh masalah. Nyan ban tari Nabi. Nabi Muhammad manusia nyang paleng tari. 50% tari sidroe. Watèe geuduek lam kawan ramè teungku manyang bahô. Meunyoe geuduek lam kawan ureueng èt teungku gobnyan hana that manyang. Watèe geuduek lam kawan ureueng manyang gobnyan hana that èt. Nyan ban Nabi Muhammad. Lakèe meu'ah. Geukhém Nabi teungku seunang tanyoe. Wajah Nabi lagèe buleuen purnama. Tari that Nabi tu. Soe peugah teungku? Termasuk na geupeugah di sahabat yang bernama Ka'ab, geupeugah wajah Nabi persis lagèe buleuen purnama, bahkan ganteng Nabi leubeh tari daripada buleuen purnama. Nyan ban Nabi tanyoe. Ka, Nabi 50% sidroe. Pokok jih awak kafé teungku, watèe meurumpok ngon Nabi nyang teungoh beungèh, hana jadeh beungèh. Trok sidroe raja bernama Habib bin Malik. Ikirém surat di Abu Lahab. "Wahai Raja Habib bin Malik, i Meukah na sidroe aneuk muda bernama Muhammad. Kajak keunoe siat. Ipeugah Muhammad nyan droe Nabi. Hai patéh lé keu Tuhan tanyoe Lata dan Uzza." Beungèh Raja Habib bin Malik. Meugeujak. Siripée droe geujak. Watèe trok keunan kubu kheun. "Hai! Nyang toh nyang na Muhammad? Ha? Hai rakyat!" Geuplueng Abu Lahab. Geujak bak rumoh Nabi. "Assalamualaikum." Pana kheun, "Assalamualaikum," Abu Lahab. "Muhammad, kah keuh, Raja Habib bin Malik." Nabi geutamong dalam ka gantoe bajèe. Dek, ci jaweueb, padum boh bajèe Nabi? Bajèe Nabi lhèe boh. Bajèe seumayang, bajèe duek i rumoh, bajèe spreh jamé, lhèe boh. Beda ngon mak kah. Mak kah bajèe, pah, lhèe boh mari. Bahkan tanyoe ureueng agam na hi sagai. Oke, mah. Nyan di ureueng agam na nyang bajèe sot-sot geusok ni kalon. Di ureueng inong cit kamoe, bajèe jak bak pesta nyoe, bajèe ureueng meuninggai nyoe, bajèe seunujoh nyoe, bajèe koh boh aneuk miet nyoe, bajèe peusunat aneuk miet nyoe, bajèe macam di ureueng inong. Ni kalau ureueng inong nyoe oke, mah. Kalau ejek-ejek ureueng inong kan. Ada ilôn hana bajèe. Bajèe dakwah peuet boh lagèe. Nyang keu nyan meuulang-ulang. Babah sot, man péng le hana bloe bajèe. Hom, hana lôn tabloe. Tapi di ureueng inong, ilôn di ureueng inong hai kupike lom bak matching. Meunyoe mirah-mirah meunandum, ureueng itam kan cukup lucu. Meunyoe kuneng-kuneng meunandum, tapike Golkar meusapat. Meunyoe ureueng agam na, jadi kalau lemari rumoh, ha? Lhèe boh pintoe mari. Bak pintoe peuet atau ureueng inong dum. Bak teuhah dua nyan meugantung-gantung atau ureueng inong cit. Bak blah droeneuh atau bagian dalam ureueng inong. Tinggai saboh kotak ayub. Nyang keu nyan. Hinan bajèe, hinan luweue, hinan ija kroh, hinan koh aki, dumpeue-dumpeue nyang kolor-kolor hinan. Pokok jih watèe geutamong keunan, watèe geuteubiet ka hana sempurna keudeh. Di ureueng inong pakai-pakai sabon macam model, sabon malam, sabon siang, bak muka pih, skincare malam, skincare malam. Na saja hai begini. Minyeuk wangi keunoe minyeuk. Di ureueng agam hana. Minyeuk sagai. Meusapeue na geupakai tu. Sabon ureueng agam lakèe meu'ah ni. Sabon Lux nyan ka meudipèk-dipèk. Nyang keu nyan geupakai. Ureueng agam hana that geupike. Ya ureueng agam geupike, u rumoh beuna makanan sagai. Ureueng agam geupike, keu peurumoh beuseunang sagai. Maka tanyoe ureueng inong pih lakèe meu'ah kupeugah. Ka ureueng agam hana buet, ureueng agam na buet. Nyang geuduek ada kupi nyan, geupike keudroe. Kiban ureueng agam, cocok. Cocok, meukeureuja. Bu, oh, alaihi, bu cocok tu. Kalau ureueng inong, lucu cit ureueng inong meunoe. Beugejak bak pesta tari, i rumoh na tari. Nyan nyang paléh lom. Ni, ureueng inong aleuh bugeng, lakèe meu'ah. Tajak bak pesta, keunong silop cingklot, nyoe tanoh. Meukumat lé silop, geutari lé. Ureueng inong lôn kalon meunyoe jak bak pesta le desya lé nyoe. Nyang pertama, kalon, ureueng inong desya. Pakai bajèe wangi-wangi. Icôm di lakoe gob, lôn tanyong desya peue han? Desya. Pakai bajèe keutat-keutat, desya peue han? Dikalon ureueng inong jak bak pesta dia tu, keutat-keutat bajèe. Ilôn na kalon. Na mangat kalon aku. Alhamdulillah. Han takalon hana mangat. Oh takalon? Tak muphom dah ni. Han takalon hana mangat. Oh takalon? Ka mangat. Nyoe mak, kadang-kadang malée. Nyoe lakée meu'ah. Ikeue keu teungku pakai bajée lagée nyan. Teungku han geutanyong kalon, keureuléng. Malée dah. Hai ureueng inong, idroeneuh aurat droeneuh u rumoh sagai. Lôn peugah keu ureueng inong bacut. Adik-adik, cewek-cewek, lihat sini. Aurat kamu itu untuk orang mahram kamu. Aurat kamu untuk suami kamu. Aurat kamu keu lakoe teuh. Maka ureueng inong nyang paleng geugalak di Nabi teungku, i rumoh lagée ureueng barat, i luwa rumoh lagée ureueng Arab. Nyang galak Nabi. I rumoh teungku, teuha-teuha jih hana peue. Nyoe kon lam rumoh bajée daster, payeueng-payeueng, payeueng-payeueng, gru, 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 lam rumoh. Watée teubiet u luwa, ka tari-tari. Lam rumoh teungku lakée meu'ah, bajée daster nyang koh keudeh. Bajée daster nyang panyang-panyang koh inoe. Lam kama. Bajée daster nyang panyang-panyang sampai koh keunoe. Man ketiek, koh lé ketiek lé. Lam rumoh pakai minyeuk wangi nu. Ikat ôk-ôk i rumoh. Keuneuk éh teungku manoe, pakai lipstik-lipstik. Pakai beudak-beudak baju. Nyoe kon peugah teuk teungku lakée lôn hai tem lé rumoh, ka beu éh rumoh. Éh, iya, éh, teungku ngon hantu beulau nyan. I rumoh ka teuduek meunoe. I sampéng tong broh teuduek. Nyoe lakée meu'ah. Hai mak, idroeneuh neumeusolek-solek i rumoh, ibadah. Neuboh beudak i rumoh, neuboh lipstik i rumoh, neuboh minyeuk wangi, ibadah. Nyoe kon watée jak sagai gaya keudeh, watée duek i rumoh. Ro lé babah. Meuigoe hana meusikan. Watée peugah haba ngon lakoe apui teubiet. Lagée bée naga, lakée meu'ah. Hai, lakée meu'ah. Ureueng inong jak bak pesta, bék sampai dosa, dosa gob. Kok lipéh-lipéh bajée. Teungku Imum, nyoe lakée meu'ah, peugah-peugah. Nyang jak-jak bak pesta meunan yue minah. Oh, hai bajée. Kon gét that badan pih. I lakoe deungiek-giek, deungiek-giek. Meundeh meunyoe paih lakoe. Hai dek, ho rian. Nyan lagée nyan kajak bak pesta. Desya lôn kadang-kadang ka. Tamong lé. Nyoe lakoe han keudeh jeuet, bang geupeugah, "Tamong lé." Keuneuk peurumoh, "Tamong lôn." Lakoe na ayue sagai. Maka ka ho keuh, aneuk agam, ka tuntut ileumé, beujeuet lakoe nyang bertanggung jawab. Ikah inong, ka tuntut ileumé, beujeuet lakoe nyang jaga hati martabat. Lakée meu'ah geupeugah, nyan jangan jak-jak beuet meunan. Ka mak, jak bak pesta, jak bak nujoh beda lom. Na nyang sôk silop cingklot lakée meu'ah. Ureueng ét. Bunoe jak keunoe na nyang sôk silop cingklot. Na kalon beukas tapak tu. Ilop tu, tarék leubeh. Nyan lakée meu'ah, bak mulod lagée nyan tajak. Meunyoe jeuet bak Ustaz Nazar, watée bak mulod mudah-mudahan nyak woe keudeh. Bék tamong lam dayah. Nyan meunyoe jeuet bak dayah ku, pakaian-pakaian hana gét, itu biet keudeh. Pakon, nak jeuet keu pembelajaran. Ka, ureueng inong, lakée meu'ah. Nabi Muhammad tu, lhée boh sagai bajée. Ureueng agam neukalon bajée. Bajée baték ka teuhah keunoe. Geupeukab keunoe ipo keudeh. Ija krông ka meucut-cut. Silop nyan dum ho tumbong. Bak ureueng meukawen silop nyan, bak pesta silop nyan, bak nujoh silop nyan, bak main bola silop nyan, jak u Medan silop nyan, nyan silop nyan. Di ureueng inong beda, jak meukawen silop nyoe, jak bak nujoh silop nyoe, jak u keudè silop nyoe. Na saja buet ureueng inong. Ureueng agam hana. Kamoe ureueng agam hana sapeue. Nabi deungku lhée boh sagai pakaian. Geujak, "Muhammad, pat Raja Habib Malik teungoh geuduek Muhammad. Jak keudeh." Raja hai geuduek. Beudeueng geumat. Muka beungéh. Tiba-tiba trok Nabi. Geujak Nabi. Geukalon. Ganteng that. Beda ngon Lahab. Tari that Muhammad. Bunoe beungéh. Ketika trok Nabi, gadôh beungéh. Nyan ban Nabi. Ketika ureueng beungéh, bisa gadôh beungéh gara-gara wajah tampan daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggai 50 persen tu, bagi dua, 25, 25. 25 persen geujok keu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf cukup tari. Tinggai 25 persen tu. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.